Ҷлоу ақыҭа реиуоуп дгьыл ҵакырала Очамчыра араион иреиҳау ақыҭақәа. Еиднакыло аҳаблақәагьы рхыԥхьаӡара маҷӡам. Ақыҭа мҩақәа рыбжьаӡара акыр идууп. Абӷанҷ мҩақәа лассы-лассы иԥхасҭахоит, еиҳаракгьы амшцәгьақәа рышьҭахь. Убас ааигәа иҟаз амшцәгьақәа раан акырџьара ақыҭа мҩақәа ԥхасҭахеит. Анхацәа урҭ автомашьынала ирнысылтә алшара рымамызт. Акырӡа ибааԥсын жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иҩны амузеи ахь инаго амҩа аҭагылазаашьагьы. Абар шьҭа мчыбжьык иназынаԥшуа иҵуеит амҩақәа реиҭашьақәыргылара иаҿуижьҭеи. Атехника ҷыда адгаланы абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәуеит, аҩар рнымлартә еиԥш ажрақәа аваргоит. Ара аусурақәа шьҭа ахыркәшарахь инеиуеит, еиҳарак ари амҩа ҳахьаҿу. Аха Ҷлоу ақыҭа, ишыжәдыруа еиԥш, иду қыҭоуп, амҩақәа, 10-к иҟаз амшцәгьа иахҟьаны амҩақәа ахьаӡәӡәаз рацәоуп. Абри амчыбжь иҭагӡаны нас убрахьгьы нас ишахәҭоу атехника адгаланы, иахьыриашатәу ажрақәа авганы ахаҳә ықәыԥсаны, абас еиԥш аҟаҵара ҳгәы иҭоуп. Нас ари ахарџь амҩатә фонд ҳәа убри ахарџь алоуп ишаҿу. Аусурақәа мҩаԥыргоит абри ДРСУ 4 ҳәа Очамчыра араион иҳамоу. Акыр шықәса раахыс еиҭашьақәыргыламыз ақыҭа мҩақәа анхацәа рзы проблема дуны иҟан. Ара ахәыҷқәа мныҟәаруама, аду дымныҟәаруама, ауаҩы дымныҟәаруама, дызҭазаауагьы зегьы ажәытәан иааны иҽымҩан усҟангьы. Уажәгьы, аха уажәы ара иаҭаху шаҭаху жәбоит, уи рҳәоит, асфальт ҟаҳҵоит рҳәоит, аха асфальт ҟарҵогьы анцәа иҟаиҵааит, ари музеиуп, арахь ихало ахәыдааны Шьынқәыраа иқәынхо, арахь иқәынҵуа дызҭазаауагьы, анаҟантәигьы аауа, абри музеиуп, ари иаҭаху шьҭак аамышықәса ҵуеит. Амшқәа бзиан ицар, аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак ирылагӡаны. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.